Rohingya social media, social mediar baáre dec bidecor mazé asé de Rohingya bái brother ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái brother ókkol bála asó buli aró dua gorí de, Allah bekkúnore bála rakíbolla. Saicca dhuk nagi ciyare, koumor mofat loi aró hotábattá hoibolla, añára DG sáfe zen dhuk gíce gíce hoiye, endilla no hoibolla ariya. To hotá hoito saidde, añárar DG sáf, DG sáf Rezauddin sáf, Wakaruddin sáfor gura bái. To hé hísafe zen loibo goi Rohingya DG to. Te bicí mehénnot goijjé, macállah, lamba gorí aró koumor muúntu pec óiye. 40 minit 58 sekend hotábattá hoiyé, Allah jaza háir douk. Ziín koumor mofat loi aró wokto diyé, Allah ye híbar wokto híyanore koumor mofat loi aró kobul gorouk. To hotá hoito saidde bái, onora bicí lamba de hísafe ar bicí ofadar koumor lidar de hísafe hotá hotá no fúna falla. Hé hísafe mui ekka gorí aró fúinnom, bordac gorí aró fúna foijjé, fúinnom. To fúinnom de hísafe ibáye bála hotá hoiyé, ziín bála hotá hoiyé, dhuk gíce aró hoiyé ni. Ziín óde de, ziín ítarar biyaram asé, activist biyaram, koum biyari biyaram asé, híin óde sáf gorí gorí aró hoiyé, nizor hosúri cúfa felon, ar zonor hosúri muúntu aní don. Híba am hoó félai né, zibá nizor hosúri asé, zibá gom asé wa, gom hotá hoibolla mojbur, hálot loi aró, wokto loi aró mojburan hoó foredde héndilla mikká koumor support loibolla, híinor dhuk gíce aró hoiyé. Noroli dui ekbar lore fán gorí aró hoiyé deriya. To onorare hoito saidde, Rohingya báiyain, social mediat asó, dec bidecor mazé asó, hás gorí aró Bangladecor zobinor mazé youth báiyain ókkol asó. Onora DG ye bicí mehénnot gorí aró, koumor mofat loi aró, pec ói fán gorí aró, kessú lamba thaim diyé koumolla. Meén hoito saidde ziín dec bidecor mazé asó, ítara uggúa zok háiye, zok háiye, activist ziín asé, hére kessú activist hoódde híin loi aró Rezauddin loi, Wakaruddin loi aró dure táile Rezauddin loi aró bukot mikká asé. Bukot mazé asé de kiyólla ziín hálot loi aró eriya, hálot loi aró bukot mazé loiya asé. Hé hísafe kessú activist hoódde híine zok háiye, Rezauddine fúañti fúañti zok háiye, honnán olla Bangladecor zobinor mazé 2, 4, 5 lak manúic dol óiyaré zibá uggúa Arkanor hók añára sai héng hoi ar ekkán awaz tuliye zindabad héng hoi, Arkan zindabad, baade Arkanot ham gorédde híin zindabad héng hoi. To hísafe ítara zok háiye, zok hái baade kessú activist Bangladecor zobinor mazé luki tas matá diyaré giyé, ya. Kessú activist hoódde héndilla manúic Bangladecor mazé luki tas matá diyaré hére thaim háçadde asé. Thaim háçar video tidiyo no der, ehón hálot mozum video diya no forer ítarattú. Kiyá ibá óilde na ettefaki gorí dibolla zok háiye de híyanor mazé ítara kucíc goríbolla giyé de. To kucíc kene goríbo héng hoódde óile, to Rezauddine hotá hoiyé de hére, politically ham gorá foribó héng hoiyaré, híin hontí gorá foribó, refugee ttú Bangladecor zobinot etodin baade zinda óiye de eriya Rezauddin tará, etodin baade zinda óiye de. Bangladecor mazé mastor Mohibullah sáf accíl, híbar fúañre team accíl, kolejor fuain ókkol, student fuain ókkol, hé tomma ziyó híbar dhoóñr báiye ya activist hoódde ya ziíne luki tas matá di hére zaiyaré dúka dite giyé manúic híin accíl. Hé tomma de mastor Mohibullah sáfor ducmonai goijjé de asé de. Toi ziín student fuain asé, hítararé loiyaré koumor mofat loiyaré ekkán ham goríbolla no sa, hítararé ze tokkat mazé foóñsai diya forer, hé tokkat mazé foóñsai dito no sa. Kiyólla hók híin hítara demand gorí faribó de, hítara hók lage de tarattún, ham gorá forer de tarattún, goríbo de tara. Híin ítara hoói fare, etodin baade noiya tabala ói fán gorí aró hotábattá hoiyaré ziín aiyér, híin hé tolloti hoói fare. Toi ze tomma de hoói fare, hé tomma de no goré. Te ehónor hálotor mazé koum zettót mazé ekottor óiye fán laiggé, ítara zok hái félaiye. Zok hái baade luki tas matá di kessú activist hoódde híin giyé. Zai baade ziín activity goríbo, political levelor mazé ham goríbo héng hoiyaré ziín kessú hér bútore student báiyain asé de hér bútore kessúre part alok goráiyaré, ziyán hítara zindabad hoiyaré muúmikká añárattú Arkan laibó, hók laibó, ham gorá foribó, jan diya foribó, añára yián sára honó rasta nái héng hoiyaré, ziyán ekkán hítara uzor diyaré uiththé, híyanor mazé kessú maincóre alok gorí félaiyaré dúka dibálla buli hoiyaré, Duniyaittú maiyaré luwa foribó, héen hoibálla hodún manúic alok goríbálla giyé, manúic híinoré luki tas matát diyaré giyé toó, bídiyo tídiyo nodekór, nogoríbo yó bídiyo híyan. Toó yían Rezauddin sáfe hoói fare, híbar plainor mazé ham íba. Toó hotálla Rezauddin sáfe Bangladecór zobinor mazé ziín estudent báiyain asé, yut ókkol asé, hítarallá, macállah, bicí fetthúijja fán goríyaré ham hítara goríbo dé héen hoiyaré hósla bóçai diyaré hotábattára hoiyé yá. Mogor ere bútore plain asé, plain asé dé. Toi Arkanor hók yían keéngorí loi faribó dé? Ziín politikali ham asé, ekthibis buli hoór, hítarattún zodi gairot táker, akol táker, héen hoódde óile moidani ziín ham hár, hók hári loiyé dé maincé, hók wafes loibálla, eçá húti, eçá húti, duçá húti lage dé. Toi héndilla gorí aró ham gorá foribó dé híyan bekkúne hoói fare. Bekkúne hoói fare dé hísafe ítara e foijjonto hosúri, ki hoitó saádde, e foijjonto fañs óittor lóti Ruáingga koume laçí dóriyaré ki gorí faijjó, ki goijjó, faida hoddúr óiye, luksan hoddúr óiye, yián hoitó saára. Toi hé hísafe laçí dó dóijje 1905 óittor lóti 2016 foijjonto. Hér bútore Rezauddin ekthibis no accíl, politikali hamó no goré. Rezauddin toó 2016 mazé hámaha gorá foribó dé ham híyanor mazé. 16 lóti aijja 25 foijjonto góille. Hér bútore Rezauddine hoiyé dé, añára maincór góror dorozar mazé zaiyaré doroza baijjailé tui honnúa fusár dó nolo. Añára politikali ham goríyaré ki gorí faijjí, duniyar doroza baijjaiyaré ki gorí faijjí, kessú gorí no fare, añárar hotá no dóre. Híyan hár ekerar goijjé dé hone? Rezauddine. Toó Rezauddine zodi híyan mani loiyé, héen hoódde óile ehón ki gorá foredde? Hámaha Rezauddin ó yá Rezauddinor bái hoborottí zodi wafes aái faittó, hámaha ódde moidan loi, politikali ham loi, dine uggúa gorí aró ham gorá foribó, zeén hár koume goijjé, hár koume goré, Ruáinggattí híyan gorá foribó. Toó gorá foillé Rezauddin híyanor mazé kobul háiye né, zedin social midiyar mazé na bóle añára doroza baijjailé doroza no kúle, honnúa fusár dó nolo. Añárar hotá honikka no fúne, héen hoiyé dé hédin, na bóle añárar hotá no kiyá fúne, añárattú moidan mozbut nái dé, moidan loi añára loi aró mozbut no dé hotálla falla. Hé hísafe añárattú ham íba gorá foribó héen hoiyé né, hono no hoó. 1975 lóti ham gorédde hítararé ki gorí faijjó, hoddúr luksan óiye, hoddúr faida óiye, híyan saiyaré gorá foribó héen hoiyé. Toi ítara doroza baijjadde gulami, baáñliyaré doroza baijjadde, doroza no kúledde híyan íba nize ekerar goijjé. Te ehón añárattú dhuk gíci gíci aró hoódde, añárattú ki gorí aró ham gorá foribó, héen ekkán hotá hoiyé. Toi ki gorí ham gorá foribó de híyan tuiyó hoi faros, tor ekthibis e hoi fare, ítara hoi fare, bekkúne hoi fare, Ruáingga koume hoi fare. Dine Islam mane de hítara bekkúne hoi fare. Tuáñra zin baade cómot doroza baijjor buli hoór, tuáñrattú doroza baijjailé na bóle tuáñra añáráre zeto loi di no faror, añárattún ki gorí luwa foribó de héndilla ekkán. Héndilla hoiyé de asé né nái? Hoilé moto to óit fare tuáñra citizen or giya aibó, holol aibó, hé hísafe tuáñra no hoór. No hoilé tuáñra gufoni hítara loiyaré, tuáñra loiyaré ki gorá foribó de héndilla ekkán hono mocuwara goijjé de asé né nái? To hosúri ar zonor kella dór beçóin. Hosúri ar zonor kella dór. Asóle Marinna Rahmatullah bóle. Toi tui ehón añárar DG bái hoité sódde, Turkiyar mazé ziín kolejor fuain asé, student fuain asé, hítara gorí faribó en hoiyé, tui yían etodin no hoós, yá Turkiyattú fua uggúaye, Ruáingar dorot bon fua uggúaye, sínare kúli di. Sínare kúli diyaré, yar yó hoóde híba endilla gorá foribó, en gorá foribó, Rezauddine híbare kobza goríyaré aijjé híbare. Bout dhilla zeto mazé hotábattára ekbar, duibar, tinbar, fañsbar, 10bar zeto hoiyé, baade Marinna Rahmatullah endilla eriya, hé hísafe hoóde Turkiyar mazé fuain asé de hínottún ham gorí faribó, ítarattú passport asé, ikká asé, uikká asé, héen ten hoóde eriya. Toi hotá hoitó saidde, Ruáingga báiyain, ibá ítara óilde uggúa plan goijjé, plan goijjé deri fuzir mazé ziín ekota mikká óiye óibo. Héndilla mikká plan uggúa óiye, óiye de híyanor mazé ítara zokka felaiyé, zokkai baade ítarattú uggúa luki tas matát diyaré thim giyé. Thim híba Ruáingga kemot no zar, Ruáingga kemottú kessú maincóre dúka di diyaré baáre dhaker. Kessú maincóre dúka di diyaré baáre bodingot, hotelot héndilla gorí dhaki dhakiyaré kessú hítararé duniyaibi laloc di, ódede báiror laloc diyaré, añárattú doroza baijja foribó, hánakke foran diya foribó, tuáñrattú foran dile ín gom no, toi tui de mori zaibi goi, tui de no basibi, toi tui Arkanor moza faibi né, hókkor moza faibi né? Te hé hísafe añára duniyar levelor mazé ham gorá foribó, toré héçe hottí loir héng hoiyaré, bodingot loi zai loi zaiyaré kessú plan gorér. Toi plan goródde hotálla tuáñra futu wagaira no dekó, noóile oinno thaimor mazé hére zaile mottor banari fuzir mazé giyé de issari bare de hére, héndilla to de itará futu mare, ebar ma futu no mare. Ótoba ene, toi acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol, iín óilde bodda bodda dukabaz, Rezauddine zedún hotábattára hoiyé, tar hosúri honódin matát ma no loiya. Ki gorí gorá foribó, hoikká gorá foribó, faida no. Toi gorá foribó de híyan, keéngorí goillé Rohingya koumor ham muúmikká boçíbo de, híyanoré dhúk gíciyaré hoó. Toi golot dahái dibar somot mazé ehén ekbare dhúk no gíciyaré giya dol hábe saf dol gorí gorgojja gorí aró hoó fela. Toi Rezauddin sábore hoitó saidde ze, honó kec goró no hozaniya. Kessú hoilé to kec goró bálla. Toi Rohingya forisoy diyé de tuáñr bái moijjé de ítara niki? Hé, begar itta hotá kella hoór, Rohingya forisoy óiye de, 2012 mazé zulum ottasar óiye, zomana teknoloji mikká ói giyé goi, yar age zulum ottasar óiye de hín duniyair muúntu pec no. 2012 baade, zettót mazé aró 2016-17 mazé duniyair hijrot ói faijje, duniyair muúntu zettót mazé Rohingyar fuainde laçí dóijje, toi ar kessú hijrot óiye de hítara duniyair muúntu bisar wagaira di faijje, 2012 mazé de bisar di no fare. Báicce de doriyar mazé de, faáror mazé mase de, giya háiye de, januar háiye de. 2017 mazé duniyaire bisar di faijje, laçíye dóri faijje, duniyai sinne. Hé halotor mazé delegation ókkol aiyér héng hoódde óile hítara foila cúrur mazé interview dibar somot mazé Arkanor zobinor mazé zeddúr fanna tanna foijje, Yurop Amerikat foijje de hín no. Arkanor zobinor mazé zeddúr foijje, baade hín loiyaré tutai mutai ikká gorí Bangladecor zobinor mazé héndilla foijje de fuain hodún asé híne, Rohingya forisoy héça hottú mikká gorí aró diyé de. Toi tuáñra doroza baijjé de, doroza de no kúlo buli hoó, tobodde keéngorí aró hére Rohingya forisoy di faijje. Hotá hoite hotá no hoódde no da. Ekka bodoliyaré, báca bodoliye, zibá doroza kúlile baijjaile no kúlo buli hoór. Hé hísabe keéngorí ham gorá foribó de, ziín politically manúic zone tuáñra asó buli hoór ar Rohingya dorot bon. Toi tuáñra hére yó hoódde, baár decót táke de manúic hín no zaibó, hítara ki ham goríbo? Toi Arkanor zobinottú hijrot óiye de fuain hínottú gorá foribó. Gorá foribó héng hoódde óile hítarar ekkán bála mocowara doóna, dui fáñt goríbolla buli hoiyaré luki tas matá di manúicke di feçáiyore. Hítararé na bóle duniyaire, duniyaittú demand tuló tuáñra, na bóle añárar endilla endilla mamela. Añára etodin kiyólla óiye Bangladecóre yó hoódde tuáñra buzáiyaré hoó. Baikka mouka ziyán faiyó híyanor mazé, ehón ham goríbar thaim aiccé, ham goró. Te héilla gorí aró dawot doóna, tuáñra to no zaiba, baár decór citizen loi félaiyo, businessman ói giyói Amerikar. Te hána kiyá duka de Rohingyar nam ekkán loiyaré Rohingya DG buli hoiyaré hána kiyá duka kiyá dor? Duka no diyaré Rohingyar hósla do, ham keéngorí gorá foribó, ki goillé hók fa de, oinno koume keéngorí hók loiyé de. Héndilla hósla do, tuáñra zodi baár decór mazé citizen loiyé de hísabe, héndilla holo lo rong hoódde zetará citizen no lo, Arkanor citizen olla buli hoiyaré entezaror mazé asé, na hítarar ekkán giya do, hósla boçai do. Kiyólla hána kiyá duka dor de? Dera moittú zaga no fodde ne? Hé? Refugee mazé fuain hodúnore ya, student fuain hodún asé de híinore alok gorí gorí ar ikká de ikká loi zai loi zai ar duka dor. Duka diyaré añárattú engorí ham gorá foribó, ikká gorí hámaha moidanor mazé ham gorá foribó, hoódde óile añárattú uggwá team banai ham gorá foribó, engorí duka dor. Toi duka mazé félai dor. Te hána kiyá social media mazé 40 minit, 41 minit hotá hodún hoiyaré dhúk gíci gíciyaré hána kiyá dherama kiyá goró? Dherama no goríyaré tuáñra zeto mazé no zaiba, tuáñra citizen olla zeto mazé disturb óibo. Arkanor zobinottú hijrot óiye de 12-13 lak ziín asé, hítararé hoóde tuáñrar hók tuáñrattú luwa foribó. Ére kessú hoiyó endilla. Toi dhúk gíci aré kiyólla hoór, original hoó na, uzu uzu hoó, saf goríyaré. Dilore, golare, norolire saf gorí uzu uzu hoó, tuáñrattú ham ya ziyán gorí aró luwa foré, Borma cáit ói giyé goi to, Mogorttún añárattú hók loite héto deri no laibo. Ehón bara uiththá, ítara kanun boinna no, ítarare honikka kobul no goré, aijjó goríyo no loibo. Muúmikká zodi 1 bosór ói zargoi, híkka mazé héng hoódde óile honó mikká to ítara kobul ói zaiboi. Kobul óile añárattú mosiyot óibo. Hé hísabe ehón bara uiththá fán, zar gínte ek salan, ek salan dóri faron só buli hoi maro. Mari aró luwa foribó, duniyaire buzó, maro. Bangladec loi aró ziín ehón line clear mikká óiye, hér yó mamela ókkol solotto. Ar tuáñrattú zodi héndilla zodi fet furer, hédde héçe mazé héng hoódde óile, to tuáñra Bangladecor mazé zon, ar no zaiyó, tuáñra no zaiyó, tuáñra zai aró giya gorí diba de. Rohingya koum mari félaiba de, zero point ze mara baiyó, héndilla gorí mari félaiba, no zaiyó, tuáñrattú ham gorá no foribó. Bangladecor zobinor mazé cúndor ham soler, solibó yó. Toi hánda gán manúic hodún di feçaiyére, activist hoiyére, endilla hodún gulam di feçaiyére, student fuaindóre ziba dui part gorí dibolla sór, híba nogoríbolla koumoré báñgiyére hoó na. Koumoré báñgiyére hoó. Híba nogorí aró uzu uzu wafes zaito hoó, tuáñrar activist ziín di feçaiyé, híinoré wafes aái zaito hoó. Hánda gán er ziín ham goríbo, ítara dúka dibolla di feçaiyé. Dhuk kissú kissú nohoóis. Ó Ruáingga báindóre hoóidde, ítara ziba dherama goijjé. Toi íba plan loiyaré goródde, plan loiyaré student fuaindóre kissú mani lalos malos der. Diyaré ha, en no duniyait doroza baijja gorí, ítara baijja de ham nor, ítarar baijja dibo, kar diyaré en hoiyaré hodún fuaindóre giya der niya, bogar dabai hábar ne. Te aijjó hodún háiye, hodún no há, héndilla bec báke no háibo. Te Turkiyar fuaindóre ziba diye, Turkiyar student fuain en hoiyé de, Turkiyar fuainde ítare giya gorédde, faijamar naça dóri aró kúledde ítare. Tui DC laikká no, tui kissú gorí no faros, toré hono koume banaiyé de no, tui ek bosórolla temporary DC, tar bair bodole hén accíli de. Toi híyanore eri di féla, koume ham goríbo de, hítare de. Doroza baijjaile kúle fare de, héndilla maincóre de, hén ten hoódde, hotálla hítarare giya der diye, bogar dabai hábar de. Dherama, dherama, bicí dherama iín. Iín ziín Wakaruddin, Rezauddin, iín báiyain ítara gom gorí dherama ókkol to. Bicí duk gorí aró hoiyé to hotá. Rezauddin da, bicí noroli duibar tinbar lari lari aró hotá hoile óibo né. Hók hotá hoó na. Manúic hodún luki tas matát diyaré di feçaiyé diya, maincé no deké de, video tidiyo no goré de, ítara zaito hoó, toratori gór goijja gorí aái zaito hoó. Bangladecor mazé incállah ham óibo. Ba híyan musolmanor dec, Bangalir dec, hás gorí aró fura pitibir mazé ekkán Bangalir dec asé de. Bangali loiyaré, añára loiyaré, ebbe dháke yó, zubano mile, cokolo mile, hássaiyo mile, héndilla hítarattú añárálla fet furer, furibo. Hítara añárálla ham ódde de, zeddúr fare héddúr goríbo, tuáñra héra zaiyaré gofla noiddo, tuáñr ziín team di feçaiyé, hítara wafes zaito. Faidat táibo híyan, koumolla bicí behétor óibo. Ham soli zargói ar soli zaibogói. Ziín tuáñrar baddadaye gorí no faro, hín Bangladecor activist ókkole goríbo, Bangladecor hókdar ókkole goríbo, dorot bon ókkole goríbo, tuáñrattú gorá no foribó. Hánda gofla noiddo. Bangladecor mazé eré uggúa MP loiyaré boiyaré hotá hoi fare de, dur okat nái, Rohingya DC tin, hánda gánga bate bate gal maror hánda. Gal mara bondo. Ziínoré giya hodún di feçaiyó, luki tas matát diyaré party uggúa di feçaiyó, ítara dui part gorí dibolla, student fuaindóre, ítara zaito hoó wafes. Behétor óibo. Salamu alaikum.